Ақтаусазы фольклорлық ансамблі шығармашылық кешін өткізді. Шара рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Ақтау қаласының 55 жылдығына орай арнайы ұйымдастырылған. Республикалық халықаралық жарыстардың жүлдегері атанып жүрген ұжым концертте күмбірлеген күй, дәстүрлі ән, классикалық шығармаларды орындап көрермендердің көңілін көтерді. Бұдан әрі ансамбль репертуарын жаңартуды көздейді, себебі келесі жылы ұжым 15 жылдығын тойлайды. Мерейтой өткізбей ойымыз бар, келесі жылы бұйырса, сондай жақсы жоспарымыз бар. Репертуарды жаңартамыз, көптеген жаңа-жаңа жақсы шығармалар енгізім келіп отыр. Жаңадан шығып атқамын ау. Заманауи шығармаларды қосқым келіп отыр.